Kami ni dibata na sumurong siyan saluhu na roha. Ima toktong mga ramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristo Jesus tukatay. Amen. Oras manita saluhu na kadamang denang naniwalongan di bagasan Kristo Jesus. Say tuhatama na mga ramoti hita di padaw hita siya paramaraan. Di gawing habong nalaboki mahita manoktong di ganok ulauta. Talaba sa otik pangariman barita na uli di hita di bagasan tikyon. Kung lalahami daw ni pardalanan na udala ni Hami sa dari natuari. Pola do 240 kilometer pulang pergi. Berarti 420 meter ma udala ni Hami. Mardumu ma kita menghadapi duka na luar biasa. Marhita nang borhat sada na posol itu hata na sangat mararga di dia hoba. Ima padita neli uli basa boru butar-butar. Marujungolo natuari di rumah sakit di utara kami di Bukit Batrem. Alalas hoton nami ma laos marsugo ma ada ninasida partuana laos panggilan nami itu kita selalu na asa tatangnya ko keluarga asa di bagasan ketabahan nasida tarapul rohani keluarga mengadupi nama saya lumobi didak dana na baru seorang na tading metek asima rohani itu hatta di keluargai rap dia puli maakana prosea odo hatta itu hatta di minggu tadi bagasan tikyon akadamang dinang nani holongan di bagasan Kristus Yesus di 5 Musa 15 ayat 12 saharul itu ayat 10 lalu madok tuk surah mengaduk di hodo ngamu salah heber bawa manang paropuan ikon 6 tahun liling na ibana mangula di ho tolay papitu tauton ikon paluamu buti ibana siya labungmu jala tuk surah di palua ho ibana buti siya labungmu dan jadi rumar buti ibana paluamu iko buas pangalehommu tu ibana siya biru-birum doh siya pardegiamu doh siyan pangilangamu anggur siyan luhut naong pinasupasuan di Jehovah di Batam tuho lehonommu ibana ikon paingoting-ngotommu hatobad donako na jolo di tanah Mesir gabi ditubus Jehovah di Batapo alanido ubain hutonahot tuho hataos sa darion alay tuk surah dohonon na madoko dang dipangido rohaku naing malua au ruar siya labungmu ala holong rohana midaho do mida isi di jabung ay sonang rohana labungmu ikon buatomu ma sada sigirik jala turaomu pinggolna di labung ni pitu jadi hatobamu maibana rodi saling nelinga tu hatobamu paropuape lasongonido bahenomu una pola dok roham ala paluamu ibana buti siya labung ay silopi siyan gaji ni halak si pangan gaji pinamulahon ho 6 tahun lelingna jadi pasu-pasun di jauh bade Batam maho di saluhu nani ulam itu saatna hanguluan doa tam urian itu hata nani holongan di bagasan Kristus Yesus adong no salah para jamitan na cukup menggelegar di tonga-tongan ya kaparmingguan di dok songonon molonaing dohita lam tudenggan na ngolutta ikonolo dohita lam dungo mardalam mahita mangulan alay romalus ni ruasi madok amin kita harus bangun ikon mardalam mahita mulayon ikon mangula unang beadong akan marlosok ni roha alay duduti para jami taima madok muse molonaing lubi dumengga de pengoluta ikot tapasiring ma saluhu na kapenghalang-penghalang di uluta marsiano mahita marloba mahita sudedo ruasi mangalusi amen iko marsiano doita patupao na kadadegan diuduti para jamitai mamuse jamitana molonaing dulu bidumengga muse ngoluta
ikon pakeota do habokta jala ikon terbang do ngolutta. Rorua si mangalusi, amen, ikon terbang do to kita, ikon saling menyikapi do mengurupi kita di bagasan ngolutta. Ujungna semakin menggelegar ma suara ni padita imaddo. Molonai do asalam tutibona kelas niroha di hita. Totu riko do biaya. Ahamedo korua si alusna. Amen. Nakso pola ikut terbang mangolu do. Memang ilustrasi ona kada mangdainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus halus. Tapi memang begitulah keadaan jemaat. Molo dihatai do taringo tua kamisi do opini, sudedo inang maju, sudedo inang mardala denggan, sudedo inang marloba, alai molo dihatai taringo tu biaya, asalam tu denggan na, dak pola. Tidak selalu bisa dinyatakan dengan perbuatan. Alai tujuan nih. Jami tahu sasitong na bohado hita asabo itu mana bungolutta jala makatai taringo tuaraga ngolutau demi kemajuan. Terhindar hita sian halosok. Terhindar ngolutta sian hasusan. Terhindar niang ngolutta sian aka beban-beban kehidupan akan murah-murah olsoan. Naing mahita gabe jolma nai baru na tetap marhamonango jala merdeka. Nakpe sasitongna gudang do jolma na menyandarkan ngoluna didok mangalului ngolu-ngolu macari. Alanaing dorikot manusianya dakolan asal terbebas nasida sian ihot-ihot ni protibion, sian ihot-ihot ni dosa, do sian ihot-ihot ni sibolis. Ala memang saya marsakap jol may suday itu natumibbo, saya nabalga, nagumurang. Marhite jamita na di minggu pasak puluhan, dung terita tison. Dileho tema ni jamita tuhita ima taringo tu kemerdekaan. Hamonangon sian parhatobanon. Haluaon sian parhatobanon. Totu sangat erat kaitan na doho perayaan kemerdekaan di negara tahun Indonesia. Na papi 75 tahun. Dileho muse tema kemerdekaan di negara tahun Republik Indonesia na papi 75. Ima Indonesia na maju di patupa marahite hataridaun di pembangunan infrastruktur, pembangunan sumber daya manusiana, pembangunan niaka lapangan kerja, pemberdayaan di usaha mikro, kecil dan menengah. Intina naing manian kemerdekaan di Indonesia on. Malua sian ketidakmajuanna cara berpikir, cara beropini. Nah holang madok, holang dibagasa-gagasa, alai berjuang untuk melakukan. Dakta tarida. Kemerdekaan nani maksudna di son ima ka bangso na oro mabuan hamajuan na boy pamalu perrohan yakana mansak na boy paluahon akarohan yaka na somaju. Memang latar belakang di bangsa Israel berbeda dengan latar belakang kemerdekaan di negara kita. Molo Israel dijajah nasida diperbudak diparhatobat di negara na asing do. Ala Indonesia na paling sakit na paling gila gabe hatoba mahapehita di jabuta sadiri. Molo sinukura secara pribadi lepas pribadi buasa olo jolmai gabe hatoba di bagas nasa diri manang pangurupi ahado nama latar belakangi suku-suku dia lusi sia pulusia persen asa boyau mangolu asa adong ngolu-ngoluku. Apa di kita apa sangat dipantangkan do molo nang gay pangurupi manang pembantu. Dan molo alak batak molo sangat. Hirana tokka do gabi hatuban. Danga dong jolman alomoro hana gabi hatuban aus gari boy mamilit. Danga dong jolman gabi boy hatuban naolo.
naing mamora manian, naing pejabat, naing parpangkat nian, asa boy marhuaso, naing gudang nian anggotana, itu natapilih. Sian na jolo sa hatu saunari saya dong do pe parhatubanan, do praktek ka parhatubanan, gudang do. Ape praktek parhatubanan non, dang di halomoh di Bataon, terkutuk. Hapeon parhatubanan, madua sian parhatubanan ini perjuangan hak asasi manusia loh. Perjuangan HAM. Ale dong musero deba akan apistar namar pardapot ditulupi bibelido HP praktek ni parhatubanan natin na termasuk maturpukon. Tohodo, waduh tutu. Alanita sigati majota uhal majot jamitaon. Tohodo na disetujui bibelon, disetujui debata parhatubanan. Taingot macay godang do aturan parnguluan na diatur di buku 5 musaw. Ayat 10 sada, tutoro mulai sene sada, di paingot taringot tu tahun sabat, tahun minggu. 5 tahun pembebasan, tahun papituon na diaturon penghapusan utang. Jala di bibil tahun, di bajurul di perikop na, ikop para sirohagodang do hala Israel, tu bangso na pogos na di utana. Imane do na tahun penghapusan utang, tahun rahmat. Dungi diuruti musen di terpuk tahun ayat 12 sa lalu di daim matemana di dok para siroha hugut tu akan hatuban nasian hala heber akabawa do para puan memerdekakan budak Ibrani. Tung macai bagas do makna ni judulon uban di dok unok ni aturanon ima aturan rahmat, aturan para sirohau. Si anomma hita mangatusi dakya ditulupi debata termasuk turpukon pangatusion nama dok manulupi parhatubanon. Penghapusan hutang doh pembebasan budak bukan perkara gampang siulah onoto. Olodo si pata bawaan ni alamiah ni ajal mau ni selalu ingin enak, selalu ingin luar biasa, selalu ingin di atas, mabain gabe tumbuh 2 persoalan. Ima keengganan dohot halosoh. Gabe tarabuam majol mai ala enggan malas mangula gabe hatuba manasi dari tikna. Tapi adong do budak ragam macamna hati hai. Ima hatuban nasa bangso doh hatuban siap bangso nasi. Boy pe satu saunari adong para hatubanan ala adong mata rantai perbudakan na macai gajang na dianok ni bangsoi. Boy do alani situasi perang, boy do alani tawanan menimbulkan kejahatan baru dalam memperlakukan manusia itu diperjualbelikan. Jol mape nunggal gadis. Alaya sido rohani debata mida kana porseai di palua do nasida sian parhatuban magite muda dari Yesus. Makana di perjanjian Narobi pe mang penang pati hai adong do pe parhatubanon. Alayang aturan di debata nunga berusaha debata paluahon jala menghapus segala jenis perbudakan. Manang na memberdayahon akacolma. Bukan cuma bebas, tetapi juga berdaya. Malua nasida alai boy mangun. Alai patik ni debata di leo tu tonga-tonga ni kehadiran na di tonga-tonga ni portibion dakolan asa malua jolmai alai asa boy nasida berdaya guna berfungsi. Jala berkualitas akan aporsia. Mempergunakan mereka dengan kepentingan mereka dan memperkecil tanggung jawab mereka terhadap orang lain itu juga salah, itu juga perbudakan. Jaladang lumorohani debata diakah eksploitasi nasomoni. Jadi di debata tahun ke-7 5 tahun pembebasan na dipatupa laho paluahun nasida jala aka iduk somang
ikon maboy do nasida mengupayakan lahu paluau nasida mangalehon marhite akan kabing biru-biru gandum dohot anggur jala ihot-ihot kebencian nasalelengon manang perbudakan nasalelengon naik mampu do akai du somangilau mabaini gabe haduaon. Orang yang dimanfaatkan selama ini harus diganti dengan hubungan kasih dan rasa hormat. Dan molope bangsa Israel adong nama ujui nama memperbudak alai nuengon nungabe bangsa nania sian di debata. Di sima tarida aturan na panguluhon, aturan di debata na pro tu kehidupan. Dia mai di buhaido turupukon marhite padohan tuk sura mangadop di hodong amu salah eber bawa manang parupuan sianota boto nasian kesadaran diri jala karalan hati do nasida pasahato diri gabe pangurupi dak parhato banu masal manang parhato banu sistematis maksud bodo masa to tongon songo parhato banu nani alaman di bangsa Israel ala ni hamolo ni ngolu isara ni hapogoso do terdili utang di tikyon do akarus neguria daripada mate rapa rau tumago na gabi atuban nasa buimangan daripada tunawisma au manang gelandangan tumago mau gabi atuban asa adong ingana parmianaku di hati hai daudo dumengga karejo di jamuni sasahala jala gabi pangurupi na petik boy au mardala jala tabang muluku. Jadi hobat tu situasi hati hai tindakan di ayat 12 ni tindakan penyelamatan di ngolu sia situasi nadumangol. Ima dang mangan jala dang adong ingana permianan. Jadi Allah mempersembahkan diri gabi pangurupi. Uduk tu simu se diodol hodo nang pe tumagon gabi hatuba di jala di bagas ni sada halak sia daripada atura baru manang gelandangan. Aladang boy nasida gabi hatuba saling geling na semua punya masa. Adong do batas waktu 6 tahun. Jalan kola ni duk 7 tahun manang tau papituhon paluon na manasida sian parhautubanani takas di sirato dia saplopat iko buas pangalehommu tu ibana sia biru-birum doho sia pardegiamu doho sia pangilamamu anggur sia luhut naung pinasupasuan di jahuba di Batam tuo lehonommu tu ibana molo tarohaun adon kata buas berkelimpahan ima patuduhon dan asal di badua alai ikut dipaborhak do nasida dengan tangan yang buas. Napaluahun nasida sian parhatobanani di bagasan habuason asaboy nasida mangulu secara layak. Dumruar nasida siap bagasna. Idoman nama cai uli topik ni jamitat tadi bagasa tikyon atadi debata parasi nirohao berbagi rahmat. Waduh kita ruas nihakai berbagi sedikit apa yang kita dapatkan. Olo dope hita berbagi sedikit nata jalo sia debata tudongata na hurangan. Olo do hita tatopik ko saotik asa dom peliatta lahu mabangun hurian itu ata mana mangurupia kana pogos mana holanalan cukup di hita do. Tahun berbagi, tahun rahmat, tahun pengasihan. Jadi napaluangon ikut paborhaton nasida di bagasan habuason ni roa asa mangulu dengan nai jala luar sian amaolonna idoman nama cai degan marasi roha tajakon akadongat tanah hatubani jala tapalua nasida sian parhatuban rajuma mai marojahan tu parasi roha. Jadi denggam mah tiap minggu rohat tatasisi homma asin rohat talah mangurupi dalam itu. Bahwa kita muladong na karejo di jabuta muladong bawa hatta di kantor muladong par karejota holan nanaing asa marutung do hita laho mangangati tenaga memanfaatkan mereka mengeksploitasi perbuatan mereka tetapi gajinya kita kurangi
Naing donian secara ekonomi kita dengan nasida pesongoni do. Naing mangolo kita halaki be naing mariko do macari mulu. Nang pe ukuran secara sportif. Unang ala karejo di bagasta gabe lomolomotta, dataluas nasida istirahat, gaji na pese ta potongi. Terpukta sa darion paingoto to kita ikorohana palua homa, ikorohana pangulu homa niyan. Ganop na mangula, ganop magkatay, mangalak ka songon hala na porseya hita, dan jadi seorang penindas. Dan jadi mangototoy. Ali balik sa iko palua ho jalan na pangulu to. Lasmanian rohatta lahomacalo halak nakarejo di bagasta termasuk kerjasama do nasida disima tada namia debata di bagasa ngolu tenamian holongi rohan diuduti muse ojahan asini roha do ngolu taon haluaon ima ala jumolo hita di padua debata margiti asin rohana takans dio dolhon ia bangso Israel na mangulau kolong do asin roha diturpukon ima dansor ni nasida lahu mangulahon holongi muse tuak kahumalia ala naung parjolo debata paluhon nasida sian parhatukan ala dia porsian nasida bahwa nasida pinajolo hatobat do di hutani halak jadi ala nunga jumolo debata maka holong hita marasi roha tu hita paluaho kita sian parhatuban dosa marite muda ni Tuhan Yesus jumolo debata mangalehon dosa mangalehon haluaon dot las ni roha malua siya kita sian dosa bataradu tima tiruan di debatai paluaho nakadongata mangaraduti haluota alani dalatta madok mauliate tu debata tarajo mahita mabuan haluaon holong asli roha tarajo do hita asagabe proha nguluan ala di pangulu debata hita gai parroha na pangulu mahita unang roha na pamateon na paitopon adong doi gudang doi manang nabuha pinyan molodang adong si baeno lah mangurupi dongan unak pola hita panggutu-gutui molodang adong do penatar patung pahita lah pahibakon huriya di Tuhani unang mapakritik kita unang magudang hatatta ingoti ya halaka gudang do di leon dak pola detong-etong igami balas jasa itu Tuhani gariado na sorong si patukonde gabi gudang kritik nate molotung adong jolma na untaurupi hanguluan na molotung adong jolma na heata palua molotung kaya hita marasi roha tu sasahala sotung taetong mana marutakosa na sida tu hita sotung tapaksa na sida mabalos itu hita molo songoni na pautakon do hita muselang pabilakon utangna dak na palua honi sotung ta mangasaho ni gabi lomolomot tatu na sida molo songoni rohatta na pamate kodui sian partikias di saunarion bodo masa songoni setadok kita na paluahon HP eksploitasi molo diurupi bana sa sahala manang sa keluarga napay mahon balos na do ibana asa do asa ngapo kurang duit na di Panginoon iturpukon ima na mabuan haluaon so pay mabalos siya dongan na jolma balisay ko rajumatta do na mangulahon haluotta tajalo do asin rohana gadiada ta hedang sadia do pei na tabaini tibakon na tajalo na siya debata iko tayo de mudah ni Tuhan Yesus na durus dulu berkata holallahu makokopita marsiak bagi Tuhani holallahu paluo kita marlea Tuhani holallahu pangulo kita da ikon hamulate konot terdoi marhite guluta sigano pare kita harus buktikan itu menjadi pro kehidupan pro paluaho diuduti musedang jadi dok roh Allah paluaho dongan takas do di paingo tu bangsa Israel molo jupang tikina lau paluahon hatoba di tau papituhon ikulas jala iyas doroa unang dibagasan do niro unang marasak unang merasa terpaksa paluahon dongan aturano penunga di surat ton digijangi taringo tu napautakon pasalihon manang paijapon nang penunga jonok taon papituhon 5 tahun haluahon ikotong do olo jol may iyas olo paijapon pangurupio tu dongan jalan jari marmur-mur pasantos lapatan na molo niurupat dongan molo pinalua dongan molo
rohana panguluan ikon siya nias ni roha dodang jadi siya roha paksaan. Molo na pay mahubalos do memang olo dodang siyan ias ni roha. Alay molo dalam madok mauliate di haluaw nang bisa ni basa-basa di batawi ta nguluan. Marhite Tuhan Yesus Kristus pasti mah dang dok roha. Dang mardonga muruk. Dang di bagana arsak. Jadi roha na mauliate tu debata molarang ni nguluta mang kodo saluhu na jut ni rohai. Niang manguluta, niang mahita mula-ulaut. Ay tuk heape hita palua hodongan siya narsanna. Alay dok rohata. Babain susah do hita sendiri. Di dokter pukon na so jadi dok roha laho mangurupi dongan. Ahado narikot si renukunot tadi na merayakan hari kemerdekaan Republik Indonesia na papitungun lima tok kita. Ada sebuah tok. Kenapa jolo? Sebagai warga negara na baik, ikonolodo hita manoktong berjuang lao paluaon ketertinggalan ni ngulu tahun menuju Indonesia na maju. Ikolam olodo hita meningkatkan mutu sumber daya ni hajol mauta di berbagai bidang. Jadi hapor siya tepe tong iko meningkat do mutuna. Iko lam berkualitas dulu. Iko lam tadi ta napor siya di Yesus. Iko haima tadi tiata siya nakang sopor siya. Melainkan kita juga harus menjadi mental pemerdeka, mental pembebas, mental yang memberikan jalan keluar, bukan pengkritik. Iko lam unggul do hita berlomba taringot tu kemajuan. Di Pakobasio di Huriata, ikolam berlomba dohita meningkatkan kemajuan Pakobasio di berbagai bidang. Unggul melayani kebersamaan menjadi bukti bahwa kita sebagai pembebas dari ketertinggalan kita. Mulai salilingok kita adong na pura-pura olo adong martabuni la pamajuan Huriana anggun wengon lam sadama rohata lampai bakon. Amin. Dengamma hita gabi parroha na paluhodongan. Ikon adong habuason. Iko na dong kemurahan hati. Iko na dong roha naso mangetong-etong di dalam mga leon tunungan na. Diajari do hita roha na mga leon tanpa sakit. Alay ko berkorban. Sesuatu yang sangat tidak Tuhan kendaki. Molo tapadua do ngata alay tapaima balosna. Tahiri. Di Huria, iko belajar do kita melakukan hal-hal yang dunia pikirkan, tetapi secara kasih. Dan belajar untuk menghimpi dongan, mengharap balos si benona. Perlu do godang tutu arga si pakyota demi kemajuan. Alay no perlu di kita, haprosyotay naik lebih berkualitas. Unang lupa kita saluhna, heado kita di hamaulong mulut, heado kita di hasang, heado kita di perbudakan. Molotai ngoti ba boido hita marolo-polo jalan. Eko mampu kita mandok molat itu di bata. Molotai ngot hea kita susah. Jangan pernah lupa mengucap syukur. Taurupi madongata paluahon naso jadi makirim balos nasiat dongatai taparsyai ma alanunga jumolo di bata paluok kita. Jumolo de bata mangurupi ita. Jadi saya naik lehonon na do akan tapangido. Molo porsehai tatu ibana. Manok tong si tiru Yesus mahita di ulang dari gani. Molo lam torop jol mana de lam nadi padua. Lam torop makan ang manada Yesus. Jala roti ibana. Tarapaso-paso makan apos.